Père céleste bien-aimé, dans ce silence du matin, alors que la douce brise d'une nouvelle aube plane encore sur la terre, j'élève mon cœur vers toi avec une gratitude sincère. Avant même que mes pensées ne s'organisent ou que la journée ne commence à exiger de moi des paroles et des actions, je désire que le premier souffle conscient de ce jour soit pour toi, Seigneur. Que mon âme s'éveille pour t'adorer et que mon esprit te reconnaisse comme la source de toute vie. Merci mon Dieu pour le don de ce nouveau jour. Merci pour le miracle silencieux de l'éveil, d'ouvrir les yeux et de réaliser que ta miséricorde s'est renouvelée sur moi, comme ta parole le promet. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Lamentation 3, 22 à 23. Comme il est réconfortant de savoir, Seigneur, qu'avant même que je ne me réveille, tu m'entoures déjà de ta bonté et que tu soutiens mon souffle par ton amour immuable. En cet instant, je me prosterne devant toi, non pas forcément avec mon corps, mais avec un cœur rendu, vulnérable, brisé. Je sais que tu vois au-delà des apparences. Tu sondes l'intime de l'âme et tu connais chaque peur cachée, chaque désir silencieux, chaque joie que je n'ai pas encore exprimée. C'est pourquoi, Seigneur, je commence cette journée en reconnaissant qui je suis, une créature fragile, dépendante de ta grâce, soutenue non par la force de mes bras, mais par ton soin infini. Je ressens le poids de la vie. Oui, Seigneur, les responsabilités, les engagements, les défis que cette journée m'apportera. Mais avant de me lancer dans les tâches, je veux me reposer dans cette certitude. Tu es avec moi. Je ne marche pas seul. Je ne suis pas laissé au hasard. Tu es mon berger, mon abri, mon roc solide. En toi, je trouve la direction, la sécurité et la paix. Je n'ai pas besoin de craindre ce que je ne connais pas encore, ni de m'angoisser pour ce que je ne contrôle pas, car je sais que chaque détail de cette journée repose déjà sous ton regard attentif et aimant. Ainsi, ô Dieu, en ce moment initial, je te rends grâce. Pour le corps qui respire, pour l'esprit qui pense, pour les émotions qui font de moi un être humain, pour la famille, pour les amis, pour les opportunités qui se présenteront. Je te remercie, même sans encore savoir ce qui m'attend, car je fais confiance que, quelle que soit la situation, ta présence sera constante et suffisante. Seigneur, comme il est bon de se rappeler que tu es un Dieu personnel, non distant ni indifférent. Tu m'invites à t'appeler Père, et je le fais maintenant. Père bien-aimé, Père chéri, tiens ma main en ce jour, marche avec moi à chaque pas. Ne permets pas que je me perde dans des distractions vaines, ni que je sois accablé par les bruits du monde. Que mon cœur demeure attentif à ta douce voix, sensible à tes chuchotements d'amour. Je veux, dès à présent, te consacrer cette journée, Père, que mes pensées soient captives à l'obéissance de Christ, que mes paroles transmettent la grâce, que mes actions glorifient ton nom, que cette journée ne soit pas vécue selon mes impulsions, mais sous la direction de ton esprit. Apprends-moi à écouter davantage, à juger moins, à aimer plus profondément, à pardonner plus librement. Et si, au cours de cette journée, mon âme se sent abattue ou fatiguée, rappelle-moi, Seigneur, cette invitation que tu as faite. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Que je ne m'éloigne pas de toi dans les moments de faiblesse, mais qu'au contraire, je cours dans tes bras où je trouve repos et rafraîchissement. Merci Seigneur, car je sais que tu es fidèle. Ta fidélité ne faillit pas, ton amour ne refroidit pas, ta grâce n'a pas de limite. Aujourd'hui, encore une fois, je choisis de te faire confiance, je choisis de dépendre de toi, je choisis de vivre à l'ombre de tes ailes. Que mon regard soit fixé sur toi et que, même au milieu des exigences de cette journée, je trouve du temps pour me taire et contempler la beauté de ta présence. En ce commencement, Père, je mets mon cœur entre tes mains.
façonne-le selon ta volonté. Donne-moi la sensibilité spirituelle, la sagesse dans mes choix et la sérénité pour accepter ce que je ne peux pas changer. Que, à la fin de cette journée, je puisse regarder en arrière et une fois de plus dire « Jusqu'ici, l'Éternel nous a secourus » 1 Samuel 7, 12. Ainsi je te prie, avec révérence, avec amour et avec un abandon total. Amen. Père céleste bien-aimé, maintenant que mon âme repose en ta présence, je ne peux avancer sans d'abord apaiser mon cœur et regarder avec sincérité en moi-même. Devant ta sainteté, Seigneur, toute prétention disparaît, tout masque tombe et il ne reste que ce que je suis vraiment, quelqu'un de fragile, faillible, imparfait, mais aimé de toi. Je reconnais, Seigneur, que bien souvent, je me suis éloigné de tes chemins. Par des paroles irréfléchies, des attitudes égoïstes, des pensées qui ne reflètent pas ta pureté, j'ai blessé ton cœur. Et pourtant, tu ne me rejettes pas. Au contraire, tu m'invites avec amour et patience à revenir, à m'approcher du trône de la grâce, où je peux trouver miséricorde et secours au moment opportun. C'est pourquoi je viens maintenant, avec humilité et un repentir sincère, confesser mes fautes devant toi. Je ne me cache pas, je ne cherche pas d'excuses, je ne minimise pas ce que j'ai fait ou omis de faire. Comme le dit ta parole, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1,9. Et c'est sur cette promesse que je m'appuie, Seigneur, non sur ma propre justice, mais sur ta grâce rédemptrice. Pardonne-moi, ô Dieu, pour les fois où j'ai compté davantage sur ma propre force que sur la tienne, lorsque j'ai pris des décisions sans te consulter, lorsque j'ai cédé à l'orgueil et à la vanité, lorsque j'ai endurci mon cœur face à ta correction. Pardonne-moi d'avoir négligé ta parole, d'avoir étouffé ta voix, d'avoir résisté au doux toucher de ton esprit. Je sais, Seigneur, que je suis comme une brebis qui s'égare facilement, et je reconnais, sans toi, je ne peux rien faire, je ne suis rien, je ne demeure rien. Comme David l'a proclamé, je te supplie aussi. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 50 et 1,12. Oui, Seigneur, crée en moi quelque chose de nouveau. Restaure ce que le péché a abîmé, guéris les blessures que j'ai moi-même provoquées, purifie les intentions de mon cœur. Je ne veux pas m'habituer à l'erreur ni justifier mes faiblesses. Je veux être transformé par la puissance de ton amour, être façonné par tes mains, comme l'argile entre les mains du potier. Je sais que parfois, ma volonté se rebelle contre la tienne, que mon cœur s'endurcit, que mon esprit résiste. Mais aujourd'hui, dans cette prière, je me rends à toi. Brise-moi, Seigneur, et fais de moi un vase nouveau, utile à ton dessein et sensible à ta direction. Ta parole me rappelle, le sacrifice agréable à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Psaume 51, 19. Me voici donc, avec un cœur sans défense, vulnérable et livré, criant. Ne te détourne pas de moi, Seigneur, ne retire pas de moi ton esprit, ne me laisse pas emprunter des chemins dangereux. Restaure, ô Dieu, la joie de ton salut dans ma vie. Tant de fois, par de mauvais choix, j'ai permis à la culpabilité de peser sur moi, à la honte de me réduire au silence, à la peur de m'éloigner. Mais aujourd'hui, je désire à nouveau expérimenter la légèreté de celui qui est pardonné, la liberté de celui qui est accueilli, la paix de celui qui marche main dans la main avec toi. Apprends-moi, Seigneur, non seulement à confesser, mais à abandonner ce qui t'attriste, à renoncer à ce qui m'éloigne de toi, à fuir tout ce qui compromet l'intimité que je désire cultiver avec toi. Je ne veux plus transiger avec le péché, ni tolérer ce qui détruit silencieusement mon âme. Je veux être radical dans l'amour, profond dans l'obéissance
et constant dans la dévotion. Accorde-moi la grâce de me regarder moi-même avec honnêteté, mais aussi avec espérance. Je ne suis pas défini par mes erreurs, mais par ton pardon. Je ne suis pas prisonnier de mes fautes, mais libre par ta rédemption. Comme le Fils prodigue, je reviens dans ta maison. Je cours dans tes bras et j'entends ta voix me dire « Mon fils que voici était mort, et il est revenu à la vie. Il était perdu, et il est retrouvé. » Luc 15, 24. Merci Père, car ton amour est plus grand que ma culpabilité. Ta miséricorde est plus profonde que ma chute, et ta grâce me rejoint, même lorsque je me sens indigne. Que je n'oublie jamais cela, Seigneur, que jamais la honte ne me paralyse, mais que je me souvienne toujours. En Christ, il y a rédemption, restauration et une vie nouvelle. En ce jour qui commence, je veux marcher avec un cœur purifié, libre du poids du passé, confiant dans ta direction et renouvelé par ta grâce. Que mes yeux restent fixés sur toi, que mes pieds suivent tes chemins, et que mes lèvres te louent, non seulement par des paroles, mais par une vie transformée. Dieu bien-aimé, merci pour ta patience, ta compassion, pour ne jamais abandonner. Je me remets entre tes mains, une fois de plus, entièrement, sans réserve, confiant dans la promesse. Quand vos péchés seraient comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. Ésaïe 1er 18. Qu'il en soit ainsi, que je vive ainsi, que je marche ainsi, pour ta gloire. Au nom de Jésus. Amen. Père céleste bien-aimé, après t'avoir rendu grâce pour le don précieux de ce nouveau jour et avoir confessé, avec humilité, mes fautes et mes limites, je me tiens maintenant devant toi, avec un cœur assoiffé de ta direction. Je sais que, devant moi, s'étend un chemin plein de possibilités et de défis, de rencontres et de décisions. Et c'est pourquoi je te supplie, guide-moi, Seigneur, à chaque pas, dans chaque choix, dans chaque attitude. Je ne me confie pas dans la force de mes bras, ni dans la prudence de mon esprit. Je mets ma confiance en toi, ô Dieu, toi qui sondes les cœurs et connais les chemins avant même que je les parcours. Comme il est écrit, confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Proverbe 3, 5, 6. Que cela soit ma pratique en ce jour, te reconnaître dans chaque décision, te chercher avant d'agir, t'écouter avant de parler. Je te demande, Seigneur, de me donner la sagesse, celle qui vient d'en haut, pure, pacifique, indulgente et pleine de miséricorde. La sagesse pour gérer mon temps, discerner les priorités, savoir quand avancer et quand attendre, pour comprendre quand il est temps de parler et quand le silence est plus précieux. Préserve-moi de la précipitation irréfléchie, des paroles hâtives, des choix motivés par la peur ou la vanité. Protège-moi, ô Dieu, des pièges cachés, des dangers que mes yeux ne peuvent voir, des embûches dressées par l'ennemi. Envoie tes anges m'entourer. Garde mon entrée et ma sortie, mon esprit et mon cœur. Que nul mal ne prévale contre moi ni contre les miens, car je m'abrite sous ta puissante main et je me repose sur la promesse du psalmiste. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Psaume 121, 7. Garde aussi, Seigneur, ma famille. Bénis chacun d'eux, ceux qui sont proches et ceux qui, par les circonstances de la vie, sont éloignés. Protège ceux que j'aime, fortifie-les dans les luttes que je ne connais peut-être pas, soutiens-les dans les faiblesses qu'ils n'osent peut-être pas confesser. Que chacun d'eux, aujourd'hui, expérimente ta présence aimante, soit conduit par ton esprit et protégé par ta main fidèle. Je te prie aussi, Père, pour l'œuvre de mes mains. Bénis mon travail quel qu'il soit, que je puisse l'accomplir avec excellence, intégrité et joie, et qu'à travers lui, ton nom soit glorifié. Préserve-moi de la tentation de la négligence, de la malhonnêteté, de l'orgueil. Que je sache affronter les défis professionnels avec sagesse, être patient dans les contretemps, intègre dans les négociations, humble dans les victoires et persévérant dans les difficultés. Si aujourd'hui,
Je dois prendre des décisions importantes. Seigneur, je te supplie, éclaire mon intelligence. Que je ne me laisse pas guider seulement par les apparences, ni être mu par des intérêts égoïstes, mais que mes choix soient alignés sur ta volonté. Donne-moi clarté, objectivité et sérénité, surtout lorsque les options semblent confuses ou contradictoires. Dans mes relations avec les autres, Seigneur, enseigne-moi à être patient et compatissant. Que mon regard soit bienveillant, que mes paroles soient empreintes de grâce, que mes attitudes reflètent ton caractère. Préserve-moi de l'impatience, de l'intolérance, du jugement hâtif. Que je sache bâtir des ponts et non ériger des murs, que je tende la main plutôt que de pointer du doigt, que j'apporte la consolation au lieu du poids. Dans mes relations familiales, Seigneur, accorde-moi la sensibilité et la tendresse, que je sois présent, attentif, compréhensif, que je sache écouter davantage et parler moins, que je comprenne avant d'exiger d'être compris, que je sois une source de paix dans mon foyer, un exemple d'amour et de foi, un reflet de ton soin et de ta grâce. Sur la route, protège-moi, sur mon lieu de travail, garde-moi. Dans les rencontres fortuites, utilise-moi. Dans les petites décisions, oriente-moi. Dans chaque détail, Seigneur, que je perçoive ta présence et sente ta main me conduire. Et si, par hasard, aujourd'hui, je me retrouve face à des situations qui dépassent mes forces ou qui apportent de l'angoisse à mon cœur, rappelle-moi, ô Dieu, la promesse vivante que tu as donnée. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Ésaïe 41, 10. Que cette certitude soit mon fondement en toutes circonstances. Ainsi, Seigneur, avec un cœur confiant et une âme abandonnée, je me lance dans les défis et les possibilités de cette journée. Sous ta direction, avec ta protection et soutenu par ta sagesse, je désire vivre de manière digne, utile et féconde, étant lumière et sel dans ce monde. Conduis-moi, Père, afin qu'à la fin de cette journée, je puisse regarder en arrière et constater qu'à chaque instant, j'ai été guidé par toi, protégé par toi, utilisé par toi, et alors je pourrai me reposer en paix, avec la douce certitude de t'avoir honoré en toute bonne chose, au nom de Jésus. Amen. Père céleste bien-aimé. En ce moment de recueillement et d'abandon, j'élève mon esprit vers toi, conscient que la journée qui s'ouvre devant moi peut m'apporter non seulement des joies, mais aussi des défis et des afflictions. La vie, Seigneur, est un terrain où s'entrelacent des moments de paix et de lutte, de calme et de tempête. Mais en toute chose, ce qui demeure inébranlable, c'est la certitude de ton amour et la fidélité de tes promesses. C'est pourquoi, avant même que la journée n'avance et que les vents contraires puissent me souffler, je renouvelle ma confiance en toi. Je sais, comme il est écrit, beaucoup de malheurs atteignent le juste, mais de tous l'Éternel le délivre. Psaume 34, 19. Je ne me berce pas d'illusions en pensant que le chemin sera exempt de douleur, mais je me fortifie en sachant que jamais je ne serai seul, que dans chaque tribulation, tu es mon refuge, mon secours toujours présent. Et même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me consolent. Que cette conviction soit une ancre ferme pour mon âme, qu'elle ne vacille ni face aux menaces extérieures, ni face aux inquiétudes intérieures. Que je me souvienne, dans chaque difficulté, que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8, 37. Lorsque la fatigue physique ou émotionnelle voudra affaiblir mon espérance, Père, que ton Saint-Esprit me renouvelle, me ranime et me fasse regarder au-delà des circonstances immédiates. Apprends-moi à voir avec les yeux de la foi, à ne pas m'attacher aux choses visibles, mais à celles qui sont invisibles, car les choses visibles sont temporaires, tandis que les invisibles sont éternelles. 2 Corinthiens 4, 18. Donne-moi, Seigneur,
cette perspective qui transcende le présent et m'enracine dans l'éternité. Si viennent les persécutions, les méprises ou les pertes, rappelle-moi que rien ne peut me séparer de ton amour. Ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni celles à venir, ni la hauteur, ni la profondeur. Rien, absolument rien ne pourra me séparer de l'amour de Dieu, manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Romains 8, 38, 39. Que cela soit ma sécurité dans les jours sombres, mon abri lorsque les structures humaines failliront, ma joie lorsque les ressources viendront à manquer. Seigneur, ne permets pas que les tribulations de ce monde obscurcissent l'espérance que j'ai dans ta promesse de la vie éternelle. Que, même face aux pertes, je garde les yeux fixés sur l'héritage incorruptible, sans tache et impérissable, réservé dans les cieux pour ceux qui, par la foi, sont gardés par la puissance de Dieu pour le salut. 1 Pierre 1er, 4 à 5. Que cette espérance me fasse persévérer, qu'elle m'incite à continuer à marcher, même lorsque mes pieds seront blessés par la rudesse du chemin. Quand les larmes seront inévitables, qu'elles arrosent ma foi. Quand les nuits seront longues, que j'apprenne à faire plus confiance à ta présence silencieuse qu'à l'absence de problème. Apprends-moi, Seigneur, que la souffrance n'est pas le signe de ton éloignement, mais bien souvent l'espace de ton œuvre profonde, façonnant en moi la patience, le caractère et l'espérance. Et tout comme l'or est purifié par le feu, purifie ma foi à travers les épreuves. Que je ne murmure pas, que je ne me décourage pas, mais que je me souvienne toujours de ta parole. Heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de la vie que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Jacques 1, 12. Que cette promesse soit ma motivation, ma force silencieuse, mon chant même au cœur des nuits de douleur. Si aujourd'hui, je dois faire face à des pertes ou des frustrations, que je me souvienne que rien de ce qui est éternel ne me sera enlevé. Tout ce que je suis et possède est en sécurité entre tes mains. Et s'il me manque la compréhension humaine, que cela me suffise de savoir que toi, tu me comprends parfaitement. Quand tous se tairont, tu seras ma voix intérieure pour me dire « Ne crains rien, car je suis avec toi, je te fortifierai, je t'aiderai. » Ésaïe 41, 10. Que, tout au long de cette journée, je ne sois pas dominé par la peur, mais que je marche avec audace, revêtu de l'armure de Dieu, avec le casque du salut, le bouclier de la foi, l'épée de l'esprit, et par-dessus tout, les pieds chaussés de la paix qui surpasse toute intelligence. Éphésiens 6. Que chaque pas soit fait dans la confiance, non dans l'inquiétude, dans la certitude, non dans le doute, dans l'espérance, non dans le désespoir. Merci Seigneur, car je sais qu'en toi, les afflictions sont passagères, mais ta fidélité est éternelle. La douleur peut durer une nuit, mais la joie vient au matin. Psaume 30, 5. Que je vive aujourd'hui avec ce cœur dans l'attente, confiant dans tes soins et plein d'espérance en tes promesses. Au milieu des pressions, des incertitudes et des combats qui peuvent surgir, je veux être trouvé fidèle, ferme, inébranlable, non par ma propre force, mais soutenu par la grâce et l'amour de celui qui a vaincu le monde. Comme tu l'as dit, Seigneur Jésus, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Et parce que tu as vaincu, moi aussi, je vaincrai. En toi, ma foi trouve le repos. En toi, mon âme se repose. En toi, mon espérance est vivante et éternelle, au nom de Jésus. Amen. Père céleste bien-aimé, en terminant ce moment de prière, mon cœur s'incline une fois de plus devant toi avec une profonde gratitude. Comme il est bon de savoir que je peux commencer cette journée en te parlant, en te remettant chaque partie de moi-même, en me reposant dans la certitude de ton amour fidèle et éternel. Merci Seigneur, de m'écouter, de m'accueillir, de me soutenir. Merci pour ta présence constante, pour ton esprit qui me console et me guide,
pour ta parole qui éclaire mon chemin. Comme il est écrit, ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon sentier. Psaume 119, 105. Je sais que je ne marche pas à l'aveugle, je suis conduit par ta main ferme, orienté par ton cœur plein d'amour. En cet instant, avec la pleine conscience de qui tu es et de qui je suis, je te consacre entièrement cette journée. Chaque pensée, chaque parole, chaque choix, chaque pas, tout, je te le confie, avec le désir sincère de vivre pour ta gloire et selon ta volonté. Que cette journée ne soit pas dirigée par mes impulsions, ni façonnée par les circonstances, mais qu'elle soit conduite par ta main souveraine et gracieuse. Je te remets, Seigneur, mes intentions et mes projets. S'ils sont selon ta volonté, confirme-les, sinon, défais-les, corrige-les, réoriente-les. Je veux apprendre à dépendre plus de toi que de moi-même, à faire davantage confiance à ta direction qu'à mes propres stratégies. Père bien-aimé, je te demande de continuer à opérer en moi la transformation que tu as commencée, car je sais que tu es fidèle pour l'achever jusqu'à la fin. Philippiens 1:6. Je ne veux pas rester le même. Je ne veux pas me complaire ni stagner. Je désire grandir, mûrir, porter du fruit, que chaque jour je te ressemble davantage, étant façonné à l'image de ton Fils, avec un cœur plus brisé, un esprit plus renouvelé et une vie plus entièrement livrée. Purifie-moi, Seigneur, de tout ce qui résiste encore à ta volonté. Arrache les racines cachées de l'incrédulité, de l'impatience, de l'orgueil, et plante en moi les fruits de l'esprit, l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité, la douceur et la maîtrise de soi. Galates 5, 22, 23. Que ces fruits soient bien visibles dans chaque geste, chaque parole, chaque choix que je ferai aujourd'hui. Apprends-moi à aimer davantage, à servir avec plus de générosité, à pardonner plus promptement, à vivre avec plus de légèreté. Que ma vie soit un reflet de ta grâce, un témoignage silencieux de ta présence, un phare qui te pointe au milieu de l'obscurité de ce monde. Seigneur, fortifie-moi afin que je ne recule pas devant les difficultés, que je ne sois pas ébranlé par les critiques, que je ne sois pas distrait par les vanités de ce temps. Donne-moi des yeux fixés sur toi, un cœur stable et des pieds fermes dans le dessein auquel tu m'as appelé. Que je ne vive pas pour plaire aux hommes, mais pour te rester fidèle, sachant que la véritable récompense est d'entendre ta douce voix à la fin de la journée me dire « Bon et fidèle serviteur ». Aujourd'hui, Seigneur, je me rends à nouveau, et encore, car je sais que c'est le chemin de la véritable liberté. Te remettre le contrôle, te confier la direction, te soumettre toute ma vie. Il n'y a pas de lieu plus sûr, ni de direction plus certaine, ni d'amour plus parfait que le tien. C'est pourquoi je te remets maintenant et toujours ce que je suis, ce que j'ai et ce que je deviendrai. Avec l'âme en paix et le cœur confiant, j'avance dans cette journée. Non avec arrogance ou autosuffisance, mais avec douceur et espérance, sachant que ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Et ainsi je déclare avec foi et conviction, Seigneur, je suis à toi, entièrement à toi, et en toi sont ma sécurité, ma joie et ma victoire. Que, en ce jour et en tous les autres, ma vie chante silencieusement, tout est à toi, Seigneur, tout est pour toi. Amen. Que tu partes en paix, fortifié dans la certitude que Dieu est avec toi à chaque pas et que sa main ne faillira jamais à te conduire sur ton chemin.